Қазақстанда қазақ тілінің жағдайын қалай бағалайсыз? Kazak tili dünyanın latinicasına üles koşulu dürüs emez. Сіздің ойыңызша, сіз жұмыс істеп отырған университеттің аты алдағы уақытта ауысуы мүмкін бе? Kuda kalası, nasip olsun. Алтын Орданың мұрагері, нақты мұрагері кім деп ойлайсыз? Türkiye halklarının birge boluğu eşkimge kalıptastırmaydı. Сонда Шыңғыс хан обадан қайтыс болған ба? Panteizm zaman bir zat eken. Енді қанша уақыт Астанада болу жоспарда бар сізде? Nursultan Nazarbayev, Kazakistan'ın John Harvard'ı. Түркі тілдес халықтарды қандай идея аясында біріктіруге болады? Bu soңғы ayaldama. Арма көрермен, бұл Халық үні YouTube арнасы. Мен Айбар Қасенәлі. Бүгін бізде сұхбатымыздың қонағы белгілі тарихшы, түрколог Юлай Шамилоğlu, Назарбаев университетінің профессоры. Solay. Қош келдіңіз. Қош bulduk. Юлай мырза, біздің көрермендерге түсінікті болу үшін алдымен өзіңіз туралы қысқаша ақпарат бере кетсеңіз. Біздегі мәлімет бойынша сіз Америкада туып өскен татар ғалымысыз. Басқа қандай ақпаратпен бөлісе аласыз? Ben Columbia Üniversitesi'nde okudum. Basta Üniversitesi'nde Tayağı Şığız Tillerini okudum. Keyin tarihten doktoranturaga düştüm. Onu bitirdim. 1983-89 yılları arasında Indiana Üniversitesi'nde Bloomington'da Department of Uralic and Altaic Studies, Ural Altay Zertevleri Fakültetinde жұмыс istedim. Odan keyin 1989 yılından başlap University of Wisconsin-Madison'da boldum. Onda Ortalık Asya tilleri boyunca, yani tarih boyunca okuttum. Yani 2009 yılında bu Nazarbayev Üniversitesi'nin kuru boyunca jobaga katıldım. Endi University of Wisconsin-Madison Nazarbayev Üniversitesi'nin seriktesterinin biri, stratejiyalık seriktesterinin biri. Sol jobanı ben başlatıp verdim. Yani ben Wisconsin'da kalıp üniversitede koldayım dep oylagan edim. Bırak 2016 yılında Nazarbayev Üniversitesi beni çağırdı. Yani 2017 yılından başlap ben Kazak dili yani Türkiye tanı kafedrasının profesörü yani ben görüşüsümün. Sonra ben Katar Avrasya Zertevler doktoranturunun da бастығымын, direktörümün. Астанаға Назарбаев университетіне 2016 жылы келдіңіз. 2016. Birinci ret 2008'de geldim, Yanuga geldim. Бірақ одан бөлек 2016'dan бастап осы жердемін. Енді қанша уақыт Астанада болу жоспарда бар сізде? Bu soңғы аялдама. Менің үшін соңғы аялдама. Мен университетті қолдаймын. Мен kitapxanamda әкелдім білмей. 10 мың, 15 мың kitap. Onu üniversiteye sayılamın, sonduktan ben erten rahmet keteberingiz deseler ketemin tağda kaçıp olsa bilmiyorum. Mümkün 10-15 yıl kalalım. Ben de sonunda bir mesele var. Benim Türkiye filologisi boyunca ustazım Columbia Üniversitesi'nde Tibor Halaşikune'de. Onun ustazı Budapest Üniversitesi'nde Gyula Nemet. Tanımal Türkiye tanışı. O Budapest Üniversitesi'nde 50 yıl 100 semestr okutuşu edi, profesör edi. O benim 39. yılım. Sonduktan elde de en azında 11 yılda josparlayım. Kuda kalası, nasip olsa. Nasip olsa. Енді өзіңізге белгілі 2022 жылы қаңтар оқиғасы орын алды Қазақстанда. Елде үлкен өзгерістер басталды. Саяси өзгерістер болды. Елорданың аты ауысты. Қайтадан Астана болдық. Сіздің ойыңызша, сіз жұмыс істеп отырған университеттің аты алдағы уақытта ауысуы мүмкін бе? Ben solay oylayım. Nursultan Nazarbayev, Kazakistan'ın John Harvard'ı. Menimce Harvard Üniversitesi atın Avustralya josparlamagan. Menimce de bu endi kança yıl oldu? 2009-2010 yılından başlap endi Nazarbayev Üniversitesi bir brand kalıptastırdı. Sonduktan menimce endi dünyaya Nazarbayev Üniversitesi endi tanıla başladı. So brand'e atın Avusturya tölekler üçün, kelerdeki okuşular üçün, başkalar üçün de köp kıyınçılık bereledi. Sonra da ben mesela üniversitet
AOJ sonday məhkəmələrin atının avusturunu qoldamаймын. Mən heç qacət emas. Əslində universitetin adı. Səbəbi adam bu bollaşaq bağdarlamasını başlatıp verdi. O ülkən bağdarlama. Siz eskiden bu köne Kengəs odağının geografiyasına qarasanız sonday ikinci bağdarlama yok. Yani osu universitet siyaqda ikinci universitet yok. Sonduktan ol at menişe kala bersi duruz. Ol menin jeke özüm. Jeke pikiriniz. Jeke pikirim. Bırak meningçe sonday bir jospar yok. Енді siz шетелден келген профессорсыз. Ұзақ жылдар бойы Америкада, Еуропада да жұмыс істедіңіз. Қазақ тілінде еркін сөйлейсіз. Ойыңызды жақсы жеткізе аласыз. Сіз сияқты профессорлар Назарбаев университетінде көп пе? Bizde bir neçe sonday profesör var, şeteldik bulup. Kazaklar arasında da Kazakça жақсы bilmen gereken var, Kazakça жақсы bilmegenler de var. Yani bu Kazakistan'daki жағдай. Bizde misalı Tilder Edebiyat Lingvistika kafedrasında Gabriel Maguire var. Kazak tili boyunca Eva Marie Duison da var. Bizim fakültetimizde Kazır David Şonfay Kara Budapeşt'ten geldi, жаңы assistant professor. O Kazakça öte жақсы biledi. Bizde sonday okutuşular var. Yani bir adam Kazak tilinde öğrenmeye başladı. Erinde bir adam şetelden gelip de orus tilini öğrenmeye başladı. Енді Қазақстанда Қазақ тілінің жағдайын қалай бағалайсыз? O sol uzun bir bölek bir әңгіме бола алады. Соны айту қажет. Мен жалпы Kazakistan'da en negizgi mesele bu postkolonyallık жағдай. Postkolonyal жағдай qanday bir mesele? Misalı Algeriyada, Tunis'te, Paris, Kalkutta'da, Hong Kong'da, Londra. Onda kolonizatorun tiline ülken hürmet var. Yani Kazakistan'da da orus tiline, Moskva'nın bu metropol bolğanına ülken hürmet var. Bırak Edward Said postkoloni жағдай sebepti. Kök Kazak tilinde söylesüge uyaladı. Uyalmak qacet. Ben özüm New York'ta ana tilim Tatar tili bolup, men erken Tatarca söylesem, bu Kazan'a barganda 89 yılı birinci barganda en birinci bolup institutta Tatar tilinde leksiya okudum. Onlar sonradan bas tartkan ediler. Kazakistan'da da Kazakça söylesüge uyaladılar. Sebebi avıldın tili mi, edebi tili mi, akademiyalık tili mi, gılım tili mi? Sonduktan biz misalı Nazarbayev Üniversitesi'nde ben bir lozingde çıkardım. Bizden kafedranın logosu, biz Kazak tilinin hürmetteyimiz. Kazak tilinin gılım tili boluğun koldayımız. Yani Kazak tilinin abroyun kötüremiz. Bu menin lozungum, bizim kafedranın lozungu. Yani biz sonun arkalı soğan karab birinciden Kazak tilinin akademiyalık tilresinde okutamız. Bu жаңа bağdarlama balalar bizge tili жақсы bolmasa da progres көрсетеді de keyin жоғары деңгейдегі sabaqlarda da ayaktao mümkün. Sonda ülgiler var, sonda okuşular var. Yani endi biz Kazak tilinin gılım tili bolğanın koldayımız. Bu 30 yılda bir Kazak tili gılım tili seriyemiz boldu. Bu Kazakistan'da жаңы bir körünüz. Kazakistan'da başka yerde de sonu tilge aladılar. Bırak sonu aytuk qacet. Onda Kazak tilinin, Kazakistan'ın, Kazak ultunun ömür sürü için, жалғасу için tili bolmasa onda orus dünyasının bir bu etnografiçiskaya podgrupa, bir bölekçesi bolup kaladı. Ben sonra koldamayım. Sonun için tilinin tiri boluğu, жақсы, mıhtı, küçlü boluğu qacet. Tilin küçlü boluğu içinde mesela akademiyalık tilde boluğu qacet. Yani gılım da o tilde jasalığı qacet. Sonduktan biz sonu koldayımız. Yani mesela Türkiye'ye barsanız, sebebi Türkiye'de bu postkolonyaldık жағдай var mı yok mu sonu sol turalı pikir almasıga boladı. Bırak Türkiye'ye barıp da Türkiye'de bolgan bolsanız, anda eşkim
Türk tilinden bas tartpaydı. Ben Türk tilinde söylesege uyalamın degen əngime yok. Onda kerisinçe Kürtler, Araplar, başkalar onlar öz tilini çoğaltıp Türk tilinde söylesediler. Sonduktan ben keyde Kazakistan'da tank alamın, Tataristan'da tank alamın, kanday sol kanda mümkün. Sonra ben tüsünemeyim. Bırak biz soğan karşı küresemiz. Қазақ тілі ғылым тілі бола ала ма? Ол үшін не істеу керек? Türkiye bilesiz mi? Endi mümkün 8. asırdan emas, bırak 9. 10. asırdan başlap, əsl ise 11. asırdan başlap Türkiye tillerinin öte güçlü bir edebi murası var. Onda desturu var. Sonra endi Türkiye tillerindeki en birinci gılımı metin kalay bilmiyorum. Eskiden dini metinler vardı. Yani mesela Kutatku birlikte karasak onda tereң filosofiyalık manız var. Keyin başka tillerde neşinci asırdan başta bilmiyorum. Bırak gılım turalı söz etüge buladı. Yani tağı da keyin gılmi metinler Arap tilinden, Parsi tilinden, Türkiye tillerine de avdarılatın oldu. Yani 20. asırga karasak onda Alaş gayretkerlerinin embeklerine Ahmet Baytursun'a karasak onlar Kazak tilinde arnayı bir bölek bir gılım tiline derecesine, mertebesine köterdiler. Erineki terminoloji problemisi var. Alaş gayretkerlerinin jasıp bergen terminologisi Kazak tiline gizlerken o bölek keyin Kenges Odağı kezenginde Orus tilinin negizdelip terminoloji jasaldı. O Türkiye dünyasının aldığında ülken bir problem. Benimce sol meselenin şeşu boyunca fikirler var. Alga karayı aytalmayın. Bırak eskiden de Türkiye tiller eskiden endi 1000 yıl, şamalap 1000 yıl gılım tili bolgan. 20. asırda tağı da ülken köterilgen. Ben özüm Tatar tilinde, Kazak tilinde, Türk tilini izlegen jokpun. Bırak mesela fizika, matematika boyunca kitaplar körgen. Menin Kazanda jakın bir dostum Damir İshakov, ülken halım. O aytana men Tatar mektebinde okudum. Ben biyoloji, kimika, fizika, matematika ben Tatarca okudum. Yani sol mümkün bolgan, elde de mümkün bırak Rusya'daki jagday avusuptur. Kazakistan'da sonday bolu bence sol turalı güven bolmamak kaçat. Onda sonunda boluluk kaçat. Yani Kazakistan'daki azamat Kazak tilin bir gılım tili nemiz en azında akademik alıp bir til resinde men görü dürüst bolur. Демек, алдағы уақытта қазақ тілін егер жақсылап біз үйрете алсақ, дәріптей алсақ, ол ғылым тілі болуына үлкен негіз бар ғой. Problemi yok. Onda Türkiye'de son mümkün. Özbek tili öte damıgan. Bu anda Arabizmdar, Parsizmdar, İranizmdar arkasında Kazak tilinin öz sözleri var. Mümkün keyin başka tilden de aladı. Bırak onda problemi bulmak kaçat. Onda sondaki tek kına bir bariyer var. O psikolojiyalık bariyer. Tek kına. Başkası yok. Yani bu postkolonyal çağda da sonra bir sözünüzde böleyim. Anda orientalizm'ın afterı ülken halım Columbia Üniversitesi profesör konuşacaklığında kayıtız bolganı Edward Say aytkan eda kolonyalizm ol bir fikir. Bir fikirge karşı körüsü için başka fikir kaçar. Sonduktan biz onun atın koysak Kazakistan'da bu postkolonyaldık jagday var. Tarih turalı, başka zatlar turalı aytpaymen ruhani jagdar, ruhani janguru bağdarlaması sol turalı aytadı. Bırak tilge kelgende tilde öğrenme için sebep yok. Tek kına psikolojiyalık bariyer var. Onu joyu kaçıt desek beni hiç sol jetedi. Onun arkasında memleketlik bağdarlama kaçar. Onda niyet, tilek, және adım. Жақсы. Енді ғылым туралы сөйлессек. Сіздің зерттеу тақырыптарыңыздың бір бөлігі Алтын Ордамен байланысты. Әсіресе Алтын Орданың күйреуімен байланысты сіздің гипотезаңыз бар. Яғни оның Менде гипотез көп. Иә.
Oba'мен байланысты гипотеза. Ол кейінгі. Менің диссертациям ру тайпа системасына байланысты еді. Одан кейін оба тақырыбында таптым. Онда мен көбірек бұл саяси тарихпен емес, көбірек қоғам, экономика, дәулетшілік, мемлекетшілік айтсақ, одан кейін оба да жаңа дүниелер ашып берді. Сіз қайсысы туралы сұрамақшысыз? Алтын Орданың күйреуі, Алтын Орданың құлауы Обамен байланысты ма? Иә, мен сонымен байлаймын. Мен қашыншы 80-ші жылдардан содан ертерек мен Уильям Макнилдің танымал китабын Plagues and Peoples китабын оқыдым. Ол менің үшін жаңа болған бір пікірді айтты. Бұл Моңғол империясының құлап кетуі мүмкін обаға байланысты. Оба да бубонная чума, орысша. Ол бактериумдан, оның себебі бактериум, ол бактериумда хашараттар арқылы бұл крисалардан, басқа hayvanlardan kesiге өтеледі. Kesiler arasında da nemese jöteleği arkalıdır, pneumoniyalık oba. Ol ülken teorisi 80'li yılda onu okugan son ben Altın Ordu turalı, tarihi turalı köz direktör tabalamın mı deyip oylandım. Tabuladı. Turakelet'in bu direct evidence, onda köz direkte yazılganlar var. Odan bölek, onda Kıbrıslarga karasak, onun bärin tüzüntürüp beredi. So, birinciden, onda demografiyalik jagdayda oylasak, bu, başta sona aytık hacı. 1346'da mı Kırım'daki kafadan haberimiz var. Odan keyin Konstantinopol, odan keyin İskenderiye, Sicilya'ga ötedi. Odan keyin Avrupa'ga ötkensin. Hazırında mümkün soltüstükten de ötkenin bilemiz. Onda solay aytadılar. 10 yıl içinde mümkün Avrupa halkının %60'ı mı kayıtsız bulgan? Sonday parası var. Her yerde bir bolmagan. Kibir yerde mümkün %90 kayıtsız bolgan. Kibir yerde eşkim kayıtsız bolgan çok. Bırak ben oylap durdum. Onda Altın Orda turalık kaya neler aytuğa buladı. Sonra karasam onda direkt közlerde mesela İbnül Vardi'di aytadı Arapça tarihçi. Onda Kırım'da 80 bin adam kayıtsız bolgan. Nikonovskaya iliyeti pizka karasanız aşağı Pskov'da sonda adamlar oramda yürgende kulap getirdi. Sonda direkt közler var. Bırak tarihçilerden sonda probleması var. Mesela Əsirəsi Rus tarihçileri. Onlar, Monголlar kerdi, bizden bər zatımızda aldı, bizde yani bu onda otarşılık siyasatı yürgüzdü. Odan keyin başka zatga karagan joklar. Rösey direkt közlerinde sol yazıladı. Bırak onu eski almaydılar, tilge almaydılar. Sebebi sol kalıpka sığmaydı. Bırak bir karasanız sol bu Arap bu şıgınaklar direkt közlerde, Orus direkt közlerde, İtalyan direkt közlerde, başka yerde sol tarafı köp yazıladı. Kazırenti songu 15 yıl boyunca bu genetikalık tekstüristler de var. Yani songa bir neçe yıl burun Tsui yani onun tobu olsa bu Kıtay'dan Şıgıs'tan alıngan, Şıgıs Asya'dan alıngan kan ülkelerine karaganda onlar bu antikor, bu antibody, bu ona saktavuş, bu bakteriyumga karşı bolgan kudretlerge karaganda onlar bu o yerden kaydan şıkkanın zerteli. O ülken öte kürdeli mesele. Onlar sonra endi Tibet'te şıkkan deyip oyladılar. Yani o 6-8 yıllardaki oba pandemiyası 14. 15. asırdaki pandemi, yani 19. asırda da şıkkan pandeminin üçü de o yerden şıkkar. Erine
bu Bonna'ya çuma bu oba ol en azında 4900 yıllık bir fenomen Kubulus. Sebebi en eski, en köne ülgelere Skandinavya'dan tabılgan. Yani ol sol jayılganda bükül Евразияға жайылған сияқты, Африкаға да жайылған сияқты. Бірақ сол туралы тарихи дерек көз жоқ. Бірақ ол осы жерден шыққан, және дегенмен бұл Тибеттен 1346 жылы Kırım'a kelgen. Бірақ, demek ол Орталық Азия арқылы келген, бірақ соңғы бірнеше жылда жаңа пікірлер де бар. Мысалы, Шыңғысхан кезеңінде Sisya, Tanguttарға қарсы күрескенде, мүмкін Монголlar олардан обаны алған. Hatta bir iki жыл бұрын bir top соны дәлелдеуге тырысқан. Олардың пікірінше Шыңғысханның ауырғанының симптомдары да соған тура келеді деген пікір бар. Енді мүмкін осы oba endi bu Semireç'de bu Isıkköl жағаласында Buramada endi mümkün 10. ғасырда da болған деген пікір бар. Және sebebi tek gana 1345'te Tibet'ten Kırım'a баруы қиын. Mümkün anda endi 10. ғасырдан бастап табылады. Endi İdil boyunda kaçan басталды. Осындай проблема бар. Оны әлде шеше алмай жатырмыз. Сонда 1227 жылы 13 ғасырдың басында осы алып империя жайлап тұрған жерде чума болған да? Сондай пікір бар. Сонда Шыңғысхан обадан қайтыс болған ба? Сондай пікір бар. Соны bir makalada соны okudum. Солыған қарсы makалелді көрген жоқпын. Онда onu talqılау үшін Қытай тіліндегі дерек көздерді зерттеу қажет. Бұл жаңа пікір. Жаңа пікір. Енді менде мынадай бір сұрақ бар Алтын Ордаға қатысты. Алтын Орда енді мына жағы Ертіс, мына жағы Дунай үлкен территорияны алып жатты. Орыс тарихнамасында бұл жердің бәрін Моңғол империясының құрамында Моңғолдар деген сөзді өте көп жазды. Бірақ оның алдындағы өмір сүрген осы жердегі тайпалар туралы көп айтылмайды. Яғни Қыпшақтар болды, басқа да тайпалар болды. Қыпшақтар, оландар басқа. Демек, бұл әдейі істелген саясат па сонда? Олардың барлығын моңғол қылып көрсету, олардың бәрін жабайы қылып көрсету, олардың бәрін мынау шығыстан келген мигранттар деп айту. Әдейі жасалған саясат па? Onu айту қиын. Sebebi bir жақтан саясат бар, ikinci жақтан ұлттық тарихнама бар. Yani Ресейдегі ұлттық тарихнама Карамзинмен қалыптасыды, Соловьевтан емес. Yani мен расын айтқанда Карамзинға қарағанмын, аз ғана оның туралы оқығанмын. Meningше onda birinciden Orus tarihnamasında köp stereotip var. O stereotipler kaydan çıkan bu Resey'deki bu letopisler, yazbalarda bir problemi var. Onlar köp vakit əsilese 1480 yıllardan başlap Kazan Handığın jolağı için kaytadan yazılacatır. Yani kaytadan yazılacatkanda onun işine köp ideologiya kiredi. Sol turalı Yaroslav Plensky'nin Russian Kazan degen enbegi var. Ona anık körsetedi. Eskiden bu köp жердің attar, jer atların da Avusturganlar bu bizdeki bolgan dep körsetü üçün. Yani osu ideologiya Kazak Handığın kolga alı üçün, javlav üçün жазылған. Odan keyin solar Resey tarihnamanın ideologiyalıq negizi bolup kalgan. O ülken problemi. Ol turalı şişüge bolmaydı. Sebebi bir ultuk ideologiyası kalıptaskan soň onu özgörtü mümkün emes dep aytuga boladı. Ülken mümkün Germaniya turalı, Japoniya turalı bir zat aytuga boladı. Birak olardan başka bolmaydı. Nemese Türkiye turalı. Birak bu sol az sonun misalı öte az.
деп ойлаймын. Енді тарихта таластар көп болады. Соның бірі Алтын Ордаға қатысты. Алтын Орданың мұрагерлеріне қатысты. Қазақтар бар, татарлар бар, ноғайлар бар. Қазір тіпті орыс ұлты да біз Алтын Орданың мұрагеріміз деп айтады өзін. Соған Алтын Орданың мұрагері, нақты мұрагері кім деп ойлайсыз? Ол жақсы сұрақ. Мен сол мәселе туралы әріптестермен, достармен солай айтамын. Біріншіден мен Ресей мұрагері ме жоқ па, ол бөлек бір. Ол туралы айтпаймын. Айтайық, бұл Ресей империядағы бұл түрки тілдес халықтарды ойласақ, меніңше олар бәрі де өзін Алтын Орданың мұрагері деп көрсе дұрыс болады. Әрине, Алтын Орданың шын аты не болған ол бөлек мәселе. Бірақ біз қазір бұл заманауи тарихнамада соған Алтын Орда айтамыз. Және меніңше соны өз арамызда бөліспеу дұрыс. Себебі мысалы айтайық, бұл Шекспир ағылшын тілдес адам ұлттардың бәрінің ортақ мұрасы деп айтсақ, Алтын Ордада бұл Ресей империясындағы түрк мұсылман халықтарының бәрісінің мұрасы деп қабылдауға болады. Оның көріністері дастандарда бар, эпостарда, яғни эпостарда бар. Онда Алпамыш болсын, Едіге болсын, Манас болсын, солардың бәрі оның ескі территориялардан осы жерге келді. Онда тіл болсын, Қыпшақ тілдері болсын, тіл, фольклор, дин, дәстүрлер, тарих, бәрі ортақ. Соны әрине, шынымен Алтын Ордада бұл Ақ Орда, Көк Орда мәселесі бар. Анда қай жағы қайсысы болған, ол туралы әрине ғалым ретінде пікірлерім бар. Соны бөлісу дұрыс емес. Себебі біз өз арамызда соғыссақ, өз арамызда бөлісек, онда біз күшсіз болып қаламыз. Және ол біздің пайдамыз үшін емес, басқасының пайдасы үшін. Ал алдағы уақытта түркі халықтары өзара интеграциясы күшеюі мүмкін бе қазірге қарағанда? Келерде ме? Иә, Түркі академиясы ғылыми ұйымы бар, түрік мемлекеттер кеңесі бар, жалпы түркі тілдес халықтар бар. Сондай бір прогресс бар. Кеңес артық жоқ. Енді түрк ұйымы, түрк мемлекеттерінің ұйымы. Ол өткен жыл қараша айында ауысыпты. Türkiye halklarının, Türkiye dünyasının integrasyası realni, orasça aytkan, Tatarca aytkan. Ol realni, biroq ol қазірғаша tek gana bu Türkiye tildes memleketlerin negizinde bo'ladı. Onda ökünüşke oray Reseydagi жағдайға қарасақ, Қытайдағы жағдайға қарасақ, ол уайымдау қажет. Ол туралы бір сөз айтуға болмайды. Бірақ Түркия, Азербайжан, Түркменстан, Өзбекстан, Қазақстан, Қырғызстан және олардың Венгрияда соны қолдайды. Оның Мажарстан соның мүшесі ме, бұл күзетуші мүшесі ме. Олар арасында меніңше интеграция шынымен мүмкін. Мен өткен апта аяғында демалыс күні bir жиынға қатыстым. Анда бұл экономикалық интеграция туралы bir жиналыс бар еді. Онда осы мемлекеттердегі экономикалық институттар арасында хабар, bu мәлімет бөлісі туралы соның жолдарын ашадылар. Bu Türk Ünib деген, bu Türkiye Tildes Üniversitetlerinin birleştiği var. Sonun arkalı kelerde, etken yıldan başlayıp sonra okuşularda, üniversitet okuşularının, yani okutuşularının almasının koldavga başlaydılar. Sodan böyle siyasi dengeyde de mümkün kelerde vizasız kirip çığı mümkün endi var. Başka yollar mende birbirine yakındau var. Sonu bugün görmeyimiz, onun neticesini erten de görelmeyimiz. Mesela bırak 5-10 yıldan son, 20 yıldan son, onda 20 yıl boyunca
Kazak okuşulara, Azerbaycan'a, Özbekistan'a, Türkiye'ye barıp dursa, başka memleketlerdeki Kazakistan'a kelip ketüge bastısalar, mümkün grafik boyunca da jakındayıp olsa, onda yani ekonomikalık integrasyon, əsirəsi bu sevda boyunca integrasiya bulsa, o öte kızık bulardı. Qanday ideya biriktirеді? Türk тілдес халықтарды қандай идея аясында біріктіруге болады? Ortak tarih, ortak edebiyat, ortak din, 1000 yıl boyunca, 1000 yıldan aslan boyunca ortak edebi yani til serisinde, salasında ortak mura, eski Türk yazbalarından başlayıp, odan keyin Kutat Gubili, Divan Lugat Türk siyahtı derek közler var. Odan keyin erine bu ultuk sana, yani ultuk ideya. Bırak bu Fransa'daki tönküristen keyin kalıptı. O kavimlerden bölük fikirleri var, onu eski tilgi almayın. Bırak o 1780'li yıllardan başlayıp Avrupa'da sonday bir kubulus var. Onda adamlar benim ultuğum sonday, misal Fransız, benim bas kalan var, biz bərimiz ortakbız, bərimiz ortak tili. Her yerde sonday emez. Şvitsariyada 4 bölük til var. Yani bir neçə memleket Nemis dilini jumsatıdı, o bölük mesele. Bırak jalpı tilimiz ortak, tarihimiz ortak, bir halkbız, atımız solay, sonamın kuanamız, maktanamız. Sol Türkiye halklarda da sol payda oldu. Ben sonu Reseydeki Türk halklarını da Şehavettin Mercani'nin tarihi enbekine baylayayım. Bırak o küpüsü adam o fikirdi bilmeydi. Bırak yani keyin Şehavettin Mercani'nin fikirleri bu takdim terbiye salasında yani bu tarih boyunca o da problemi. Mesela İsmail Gasparalı'nı ıkbalı oldu. Keyin mesela Yusuf Akçura siyahtı da adamlar bolgan. Mesela bu İsmail Gasprinski da bu Türkiye halklarının birleştiği. Tilde language sorun değil. Bu tilde fikirde jumusta iste birlik. Sol ülken ideoloji onun tercüman gazetesinde jaryalandı ve sodan bölek başka enbekleri de boldu. Okudu ağartı boyunca da mektepleri jasadı, başka zatlar da jasadı. Bırak bu aytayık bu 1880'li yıllardan başlayıp Türkiye halklarında bu Sincan'dan Balkanlarga değin, Mısır'a değin sonday bir fikir kalıptaskan. Bizde sonday bir birlik var. Yani sol köne tarihten gelmeydi. Bu 19. asırın bir fikri. Biz onun arkasında da negizinde de Türkiye tillerdi birleştiriyor. Nemis tili kaçan birleşti? 18. asırın ayağından başlayıp İtalyan tili birleşken olsa 19. asırın ortasında mümkün sol yoldan barganda endi Türkiye dünyasının jartısında mümkün ortak til bolur idi. Bırak bugünkü günde Arap grafisi negizinde mi başka o sonda köp problemi köp. Bırak Türkiye halkları da sonda yolga çıkan idi. Bu jana fikir. Buna 150 yıllık fikir. Mesela 140 yıllık fikir. Bırak bu 19. asrında sol fikri negizinde Türk halklarında sonda fikir kalıptası, sonda teori kalıptası. Erine imperiya üçün bu öte kalıp onun için misalı dünyada ne mesela orası tildes dünyada pan-Türkizm dese, pan-İslamizm dese onlar da birbirine bağlanırsa sonra zamanda paytadı. Bırak bu pan-Slavizm bolgan dünyada Pravoslav birleştiği bolgan dünyada Avrupa birliği bolgan dünyada Arap birliği bolgan dünyada Zionizm bolgan dünyada Afrika birleştiği bolgan dünyada Türkiye halklarının birge boluğu eşkimge kalıptastırmaydı. Adam özünü süymese kim de süysün?
Сонда алдағы уақытта бәрібір бір ортақ түрк тілі мәселесі қозғалуы мүмкін бе? Ол қиын. Меніңше, мысалы, biz Türkiye'ye айтсақ, siz тіліңізді қойыңыз, ортақ bir тілге көшіңіз десек, ол adam sizden küledi. Mesela Özbekler de sonra kabuldamaydı, Kazaklar da mақтанады, onda Kazak tili, ortak Türk tili bolsun degen pikirde esirtgenim var. Bırak meningçe o mesele özünden özü kalıptası olacak. Мысалы, қазіргі күнде bu осы memleketlerдің azamатları birbirinin tilini жақсы түсінмейді. Ortak grafikada negizinde ortak edebiyat bolsa, ne mesela romanlar, engimeler, başka zatlar bir tilden ikinci tilge audarılsa, ne mesela ortak grafika retinde birbirlerinin enbeklerin ortak grafikada jarıyala, yani adam da sonra okuğa bastasa, meningçe ağılşıca etkinde organically, özünden özü, tabii türde sonday bir жаңалық болғалы. Бірақ мен bir ұрпақтан кейін ме, екі ұрпақтан кейін, үш ұрпақтан кейін, яғни 100 жыл соң bir ортақ тіл бола алады ма? Оны білмеймін. Мысалға, көне түркі жазуы бар. Сына жазуы, руна жазуы, руникалық жазуы. Кезінде түркі мемлекеті болған кезде, қағанаттары болған кезде, сол руна жазуы біріктіріп тұрды емес пе? Егер біз ортақ жазуға, графикаға көшсек, түрік мемлекеттерінің арасындағы интеграция, бір-бірімен байланыс күшейе түспей ме? Ортақ графика болсан ма, руникалық жазу? Жоқ, ортақ графика, мүмкін латын графикасы негізінде әлде қайда тиімдірек, әлде қайда жақсырақ болатын беді? Türkiye integrasiyası үшін қызмет етіледі. Мысалы, қазіргі таңда, мысалы, Türkiye Akademiyası, ben tığız байланыстамын. Türkiye Akademiyasının құжаттары türlü tilde beketiledi, бірақ ағылшын тілі жұмсатылады. Kim biledi, мүмкін көп жыл соң ортақ bir Türk tilinde құжаттарын beketiledi. Bilmeyim. Мүмкін. Türkiye'de латын графикасын қолданады, Өзбекстанда бар. Қазақстан бірнеше латын графикасын ұсынды ғалымдары. Соған көз қарасыңыз қандай? Mınal öte kürdeli mesele. Benim bayqağınım sosu, en birinci bu digraf, başka zatlar, onlar ağılşınca aytkanda trial balloon. Onlar adamdың pikirin tüsünü üçün jay sonday aytılgan, eş kimge unagan жоқ. Negizgi mesele sosu meningçe. Kazakistan'daki siyasatçılar, onlar bu elde de bu mesela pan-Türkizm degenimiz ol mesela Türkiye halkları için kavaptı emez, eş kimge kavaptı emez. Bırak elde de bu otarşıl imperiyanın pikirin özüne işine alganlar için pan-Türkizm zaman bir zat eken. Onun için mesela Kazakistan 30 yıl burun, mesela 25 yıl burun Latin grafikasını kabuldagan bolsa, onda eş kim aytpaydı. Sizden alfabetiniz biraz Türk'tekine oksas, Azerbaycan'dakine mi oksas, Özbekistan'da. Hazırında biz Kazakistan yoldan bargası keledi. Bırak kendi Türkiye'nin tası var, anda Özbekistan'ın tası var. Türkmenistan'ın da Latinicası var. Benim gördüğüm songa varyantlar da eş birimin bir bolmağı için solay burmalaydı, alay burmalaydı. Yani öte benim bu til şiretinde dürüst bolmağan zatlar var. Mesela bir aksenti simvolda mesela dünyanın tillerinin köbüsünde ne mesela bu orası aytkanda bu udar da көрсөтүү үшін, ne mesela uzunlukta көрсөtүү үшін. Kazak tilinde başka umlaut ornuna sonra umlaut жұмсаткысы келмейді. Onda bir bu aksent koyadı. O sonra düşünülmüyor. Onda Kazak halkı, Kazak tili dünyanın latinicasına üles kosu dürüs emez. Sebebi
bu Nazarbayev kalay айтатын еді. Biz tildi, bu Kazak tilin şet elden kelgen savdogarlar, turistler түсінсін. Қазір енді bu o жаңа графика негізінде Tokayev dürüst айтады. Қай қарасаңыз, онда басқаша жазылады. Ешкім түсінелмейді. Мен де сондай жаңа графикта қазақ тілін біле тұрып, латиницаны жақсы біле тұрып, көп тілде латиницаны жұмсатқаным үшін латиншасы білем. Осы жаңа варианттарға қарағанда түсінелмеймін. Және оны қайтатын кириллицаға, ең басында кириллицаға миымда аударатын едім, одан кейін түсінетін. Себебі кириллицаның айырмашылықтары бар, және Қазақстан үшін жұмсатылған кириллица жақсы емес. Анда проблема көп. Анда уды bu jurnal үшін, вақыт үшін, тау үшін, және есту үшін, және оқу үшін жұмсату дұрыс емес. Және негізінде кейбір адам Rəsəy siyasatını tutadılar mı, orus tilini qoldaydılar mı bilmeyim. Onlar kirillitsadağı emne ericilerin Kazak tilini avdarudu kalaydı. Sonun için kirillitsada kanday жұмсатылған болsa, latinicada sonday жұмсатılsa, bu dürüst emas. Ona Alimhan, bu merhum Alimhan Yunus Bekov sonra жақсы түсіндіріп берген еді. Ona Kazak tilinin latinicaya köşkende Kazak tilinin fonologiyasının fonemaların qaytadan analiz жасап, оған сәйкес жазу қажет. Onun için mümkün u орнына u немесе ü екі әріп. Yani u w noktalı umladı. Бірақ Sonra қолдаған adam ne bileyim az. Onda Kazak tilini қолдағандар әрине солай bu ortak Türkiye әліпбе болсын. Оны олай болмай тұрып бола алмайды. Бірақ әлде сондай қоғам немесе ғалымдар немесе үкімет екіге бөлінген. Соның үшін шешім қабылдай алмайдылар. Жақсы, рахмет Юлай мырза, сізге уақыт бөліп келгеніңіз үшін. Шақырғаныңыз үшін. Сұрақтарымыз осымен тамам. Сізге алдағы уақытта еңбектеріңізге табыс тілейміз. Құрметті көрермен, бұл Халық үні YouTube арнасы. Қош, сау болыңыздар.